Кыт. Охрана була. Охрана дьэ. Бу тымныы дьиэтибит. Бу бу мантан хагалаан. Ити китим буолар. Бу буолла красивый бу санаа курдук гынар, he? Ами тымныы дьиэ. Хотя бы туох Манна Урлана. Манна кыра бар да. Итиннэ кыра бар. Манна көтөлнеге вообще каламбур чехне така. Пахада. Андрей Николаевич, туох диэн аатын эмиэ в шоке, да? Вообще что-то непонятно. О, бу туох хайыһатаабыттар дии. Через двухконтурный котел была дии. Ага, давай дядя бу. Аны бу котел нөҥүө бойлерге барар, били арый сылаас уу барар. А, не барын сөп па. Барын сөп. Итинне баны тупапат. Бу туох ошибката ити насоһу көрөрө. Насос барда уонна иннэ обратный да клапан оһо крана да оһо. Клапан клапан. Клапан Пружинный клапан де. Эне туар клапан на атаман эрехинке тухары сетка. Пружинный, пружинный тур батарейка турачыла. Харбата им булу. Сетка курдук туара бары. Вообще изначально это установили. Это бу полусудар yerdir. Да, причем Терне пружинный хатыгына. Ахас кына. Мен крандарын олордум ва. Эрдеме үгүрбөткөн бәтен ором аны бана. Пат бу тур Бу Иккеннерге воздухоточуктаах булар бу. Бу маны маны манна холбаа болла кутте. Бу қалын сөп. Бу курдук. Бу буллаана айнын суунан бу. Бар китиябыз ол. Бирге. Хылыппат судья. А? Хылыппат да. Толпа. Вот электрический да. Электрический бу. Уонна хылыппат да. Ага. Хайын хайын холбаа бутугар. Маны хабан болла кутте. Ага. Маны холбаа деди. Боругулан көрбүт жок. Туман хабан биһан ча. Олох наадыйхын бар баппылахна. Бу бу манна улаан. Ата бас билебин ha. Э, ол тоқты болбат. Көбі нақа жолы. Алқамата. Ото спокойно кыйар бу биир этэ. Тааны біле бе барапыт көрі қынада. Ата бу кыйын гаран. Так. Туох бу гараж бу арды көр бу. Аны манна гаражка мен вообще. Ами в шоке дел гаражтан. Көрөр бу. Бу же бивестах баттар на буттар даны ме. Гаражка бивестах ора буттар. Манна гаражка мен түр наным барахым барым. Туох тияны. Потому что Рядом такая. Қай метр это гаража? 8 метров. Поэтому мен 40 диаметр. Түрдін нақынан баран онна онна же түр чабиһен нақы коллектор гыне кахат. Иккеттер оны браво. Или 40. 40-га хох, 40-га тох. Ага, иккеттер баралы. Оны воздухоточек турur оханадын. Бе мандык кына, биле хата кына, чтоб дені сразу тымдып бакы. Бир крылоның райхаққа сразу, оны хата кына. Планын. Манна пушкалатыктын хөтө хымара хаалалар бу де. Мана бахан келер бу полы. Жона мана бәтне барда. Бу бәте хаалар ха. Бу манла. Бу. Бу. Бу батареяны да. Эти ача инеллах мына түннүк. Түннүк түннүк бар ди бу. Бу манлан бихәрна битти. Э, ох. Бар пайды. Бу бада. Бас булар. Мен ол оны баттарам. Бу лылы. Инне буллай лылы. Кесити. Ол оны Оля, көр, тақта. Ман 1 2 3 4 Манан битере битере битере. Бу манан битер бу. Ага, манан бу бир крыло, бир крыло сразу мурай. Потом уже А канан барар эче маны барар да. бу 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 кудук барар, такан барар. А. Оны эне Эне битәле. Аха. Бир крыло бу таканан тытар бу кулды. Манна хо бу бир лавыт, бу ин лавыт. Нане бар. Ити хок бол. Ити ту бу тугу түнүк да. Эти түннүк. Оған. Ата бу тох. Эти барам. Биги батареяларгытын халасың да кутса. А. Но онтон ол волшебным образом мостаат кылыйбатаҕын уже мостуна хайыхнаады. Оҥорохнаады болар. А так бу батареялар барыта халаас буолуохтара диэн гарантияны спокойно биэрэбит. Бу вообще изначально ошибкалаахтык оҥоһуллубут барыта. Ол иһин бу кылыйбаттар. Бу дьыала кылыйбат. Манна халтар гына кылыйара. Мостатын көтөхтөрөхтүн наады. Ханна дол? Ол уһунан биэрхин Банелика дыла аччы до. Тут театр баня надо. Сүтү уһунан биэрээт. Улахан тустук уотар аньахуду Тустук уотар. Тустук уотар баала. Ана тренигынан таһаралта чана бу Манна вообще тренинг ставка таһаалар. Манна манна туох. Икки мне бастарды булла. Ол онно буллаана туох. Отут килаанан даш туораан бараалы. Чечене при укрывайда бара манна ытарга атакына. Када? Олор кини свободный тен барахаты дия. Аа, бу кылгас киһинди бары дии. Бari уткиле бесяна бары динда. Ата эми гыннака. Маны хабан берекпит, илкче онтон хабан берекпит. Бу икки турба турар. Хаалара турбут бир уһуну хаалары бар диэн хайдee. Да, мы манна биир радиатор мурашпаппыт татан. Манна ду. Ото төһө добуный? Манна куһаан баабатахта бу раковина кэнниэр радиаторда. Ити тум олордубута Сантьяго куру оҕолооччу ини ылан кырыйа кыйын була инне туруоруох кыйын бутта. Биир аҕыстааманы кыйа да. А то хостуна Бу аны бу иккени холбоотохпуна тиийэр да, батар да, батарабыт да. Көрөттөрө. Оо. Ата кытык көҕүрүзэ хола дии. 280. Уонна хана хаяна. Купурус Бу бу манна эбэн биэрэх болла просто аннык. Бу дии кэлэн биэре булла. Бэтэбин бу интен манна эбэн күйэ. Иккини васила күйэ. Мантан лайық бут. Онна биир оҥоро. Бу хаста хайда икки аҥаарда үстэ икки аҥаар диэт хас квадрат болар алта. 200 ватт на один квадрат да примерно. Бу арый кустаах хос буолар дии. Бу мощтер ди. Бу соткалар тураллар. Манна маны холору манна толору манна турурдахпытына манна таах кыйыктаах. Спокойно. Уверенно. 12 сессия кыйар сөптөр. Яны икки күнү бэпит үс күн булуй. Мен бир күнгө ставка берем бар Бу биир күҥҥэ маны гребенканы оҥорон бэлэмнээһэбит уонна бартын сабааһабыт да Онто эһи барты ыһа тураат. Биһи магистралкатын олорор. Мин миэхэ биир киһи манна көмөлөһөр дии. Отох ыҥырыам буолла дии. Гребенканы турурам манна холбоон, просто турба биэһэннах дии. Байкалырга. Биир киһини на полдня көмөлөһөннөрө қойып. Эби. Түрдө olan. Киыһар. Ара биир киыһын сөбө. Ата мен тохтен бу чehне тоха сөбүлэстим. Уже хас киһи улуустрой диэтэ да? А? Онто тохтан биһа кэбикити. А? Тох ханаттым я. Мин. Көрөмүт атыктын оҥорбут куппатыанна ханнара хайсарга. Аха. Гаражка иҥҥэ кыһын баччаларга. Аха. Ону көрөн бараммыт онно тиийбиппит. Сиргэ оҥороллор диэн иһиппиппит. Оны бэт кэсээки тинне телевизорга. Ютубка олох көстө турар. Дьиэ тутарга тиийин. Хорошо хайыппыт. Ошибка баата бар. Ол иһин бу блин оҥоро кэлэр буллахпытына биһи просто хаччы барыы диэн бута. Конкретно бу холуора бу радиатордар суруйалар охсуор. Бу тыбыс тымныы, тыбыс тымныы. Инне все дальше барыахха. Бу икки тыбыс тымныы, һэ? Все показара. Бу радиатор тыбыс тымныы, үһүс радиатор тыбыс тымныы, төрдүс радиатор тыбыс тымныы, бэһис радиатор тыбыс тымныы, алтыс радиатор тыбыс тымныы. Бу иһин кып-кыратык били туох комнатный температура. Бу дьэһин халыйар уже, аргыйдык уже нормально. Бу бу радиатортан уже все, барта ити ити өттө барыта тыбыс тымныы. Ити же улахан күстэх сыа Итини биһи хоох оҥоробут, сылыйар оҥоробут үчүйдүк. Ылыйар буолуохтаах, а? Дальше бардыбыт холобура манна. Миэхэ ити оҥорооччу диэн буоллаҕына анарааҥҥы ити урутааҕы холбообута дии. Бу бу диэн буоллаҕына сүрбэлээх кэлэ хаалбыт. Онтон булуо дуо? Якобы гидравлический расчет. Гидравликалы хатаабыт. Манна били кыччатан күүһүрдэ хатаабыт. Бу холобура бу раковина кэннигэр турар көр бу. Бу ми хачча тоһох холобура. Ати итини билбэм. Бу раковина Ини холбаа сүлүбэтэ. Ата тохто боло диэн тут төһө шүйбү. Лаа билбэтэ. Би радиатор ньиэр манна туус тымны радиатор. Хаатар хылыйара буллар тэһин болот. Оны хылыйбат бу. Минус 48 градус таһырдьа. Моста тымныы. Ощутимо. Тэһин уут кэлэр инде. Тебе бу благоустройствотын тыппаппыт пока. Ну, в подарок я ты тохутун стиралка атын онно тохутун ваннаҕатын турарым билиэм. Дьэ бу маны былаан биһи манна холбоон бирэппит. Арый туох. Уонна бу мантыкан уже киһилии иһин арый сыстар буолута буолла нормально. Хөп. Манна буллаана вообще уларыйар барыта. Бу. Да. Ага. Күлбэнкат баппата Манна дьэ. Бу бар дии хабыракка. Монтаж Ага. Ага. Четыре штуки в одну комнату. Э, манна тохтуйдуох тугар. Олох уһун шпильканы маны таһара. Ага. Сороковкалаах кэлиэхпит. Сороковканы иннэр ийэм бараммыт шпильканан хайаан бирэппит. Аны уһун шпильканы каплайсылаата. Крепештар. Ага. Четыре. Четыре шпилька. Манна буллаан вообще барта ол. Манна вообще каламбур оҥорбуттар көрүҥүтүй. Үчүгэй сантехниктар көрөн бараннар манна, конечно же, манна харах уута суох киһи чиэһинэ эттэххэ көрбөт. Олох манна сыһа оҥорбуттар диэн мин араас конкретно этэбин һэ. Мин били туох киһи буотахпын били манна. Били обычно үлэлээбитин кэннэ кэлэн биллэҕим сир дьоннор баар буолаллар һэ. Даже хөпкө да оҥорбут буллахына. Манна отто көрүҥүтүй вообще конкретно сыспыттар. Мин били дьон үлэтин били хаҥарар киһи буотахпын. Мин оннугу сөбүлээбэппин. Хотя миэхэ эрийэ-эрийэлэр кэлэннэр критикалаа хаҥар диэн этээччилэр. Бу миэхэ биир үлэһит үлэлээтэйин диэн темаҕа да. Мин ону хаһан да гыммаппын. Дьон үлэтин хаһан да обесценивайдаабаппын. Ол эрэн бу манна вообще тугу гыммыттарын, тугу гыммытын да бэйэтэ билбэт быһыылаах чиҥин эттэххэ. Түстээх паносуска кып-кыракый бу үрдү вестаах тугу таһара хатаабыт турбаны. Нормальный хотя бы краннаватах тааны байпастаан баран да. Вообще байпаҕа прямой холбуктар. Онно вообще үрдү вестаахтан хэп хас биир киирсүрбэс ону радиаторга кэлэр хэп холоро биир курулунан барбыт сап. Онно уже турбата хүрбе вестаах. Оны ол хүрбе вестаахтан өссө туха тахсыбыт гаражка. Ну как так можно-то вообще? Гараж 8 метр ыраах. Гараж эмиэ тымныы биллэр буолла дии. По-нормальному биһи манна былааны билигин решение үттен туох булар. Манна биһиги там тол хотя бы да туохпутун туруохпут гребенкабытын распределительный гаражка былааны биһи төрдүнээнэн тахсыахпыт манна былааны барын от дикилээнэн хайыахпыт. Ити сөпкө турар да? Туох? Ити Обратка. Бу бу обратка те турахтаабыт була. Турар бу. Мана хайыахпыт. Атыннык ингир турар. Ари гребенкаттан таһарбыт ha. Чытын. Ити носорон хасыйдахтаах буолабыт да. Прямо в систему ресклаута барга нет. Байпаставакка. Ага. Оннук баар аньыта хо только биир вопрос бар. Мин оннук кынаарымытым хап кэлэн бараммын. Манна таа хаччы барааһына диэбит курдук лучше инна кран турар аспаппын да диэммин хап. Но онно өссө гаражка таххар дии. Гаражка онно өссө түөрт радиатордаахпыт. Гаражпыт плана 8-9 метр ыраах турар. Биир ветка биэстэн тахса элбэх буолуохтаах. Ол иһин уже онно уже барыта уларыйаалар уже. Гараж балаһынньабытын барытын уларытар. Олора гараж шоу чисто баар диэбит уоллара онно аламмыт биһи кран оҥорон бараммыт прямойду баар ылан суһу холбоон биһикпитин сөп этэ. Баар анньыан Баар анньыан сөп этэ. Но гарааһа хайдах да анньыбат. Уже ырааҕа бэрт. Ити курдук. Ол иһин былаана маннаттан переделканы вообще ылбаттар хэп сантехниктар. Оттон Ньахай бай. Ньахай бай буолбута. Ох, переделкалар куһаан. Анаттан туох улуус стройга диэн целенаправленно кэлбиттэр этэ ол иһин. Никак не могли отказать. Бу айын уже тренировканы оҥорбоппун диэбитим. Сытыйка оҥорор буоллун дии. Оттон көмөлөһүөххэ наада дьаһанын. Оҥоруохха наада. Биһи отах булаты ким ылсый? Ким да ылсыан баҕарбат переделканы холобура. Өрүү. Маны батын быһан кэлин. А, маны быһан баран манна уже еще красота оҥорбут. Манна еще буолуо. Көрүн бу билигин ньаҕай уонна кэники. Хайдах болор кыраат. Билигин бу көр паутина курдук манна. Биһи манна кыларды көрөн биһэн сөп. Баһаба баран Эси маны улаан улла да. Толору улаан. Вообще утару. Өссө киччи улуу хатыктым. Бәдә олох. Битэ утан көрбүттэ алар араа сөппүт. Татон маҕаһыыммытыгар кэллибит. Основной материаллар доставкаламмыттар ди. Барыта да блин аҕыйах кыракый тиийбэт моменнары хайыхпыт, атлаһыахпыт. Для чугунного радиатора буллун да. Заглушкалаах араас. Заглушка ох, маннык буолар. Короче, 12 чугунный радиатор бар буолла ди. Онно булан эйиэхэ биир заглушкалаах булаан. То есть 12 заглушка, 12 штука. 12 штука заглушка де. 12 штука били правая диэн буолар ба да? Правая. Для Маевского. Ага. Для Маевского. 3 на 4. Ага, уонна буллаана получается 12 штука левая. 12 штука правая де. Заглушка-то левая была. Оттон баһар левой да правой да. Бу бу маннык 12 лин лаан онна били туох. Правая левая под краны. Өйдөөтүн де. 3 на 4 деме. Оттон аха бу бу краннар бутер. Барыта 3 на 4. Маевская меме 3 на 4. Одна вторая, да? Маевская одна вторая была, те. Там Маевский падает. Маевскай биһат споманнатланнар это да. Баалар да утахты. Чача Маевскай лыханады булар. Онна. Эви плюс Маевский. Бүгүн понедельник. Объекттер уже тахсыахпыт сотору. Отто по плану там 2-3 дня оҥорон бартын бүтэриэхтээхпит диэн. Былаан туруорна сылдьабыт. Бүгүн оттон дьиэтин өттүгэр үлэлиэхпит. Гребенкатын распределительнэй бартын туруорахпыт. Иһин бир кэлэрбит барарбыт буоларбыт тиийбэт, ол тиийбэт диэн буолан иһэр балаһа. Конечно, ааҕарбытын аахтыбыт. Ити курдук. Онон бу туохта Сантехпро материалын хааччыйытынан да Ростик Ростислав Сантехпро хааччыйытынан оттон тахсаммыт бардым бэйэбит материалбытынан оҥоруохпут маҕаһыынтан даана чаана туох гарантия баар буолар биһигиттэн эмиэ гарантиялаах буолар олор бу маҕаһыыммытыгар туох коллектор интура брактаайын былаан онно мөккүһөнүү диэппит туора туохтаах былаана бэйэбититтэн уларытан биэрэбит уонна дальше ол поставщигыт да бэйэбит быһаарсабыт тоҕо манныгы тоҕо темада тоннук моменнар олох аҕыйахтар мээнэ буолбаттар ол иһин туох сантехпро сила көр да бу ыныр куһаанда көр ыс букан хатаан арбатын билэҕит бу биир тииһим индики сидэлли Ыс, ыс, ыс. Ульяна Карата. Пока, пока кэтэһэ олорбут дии Хата билигин туохха тахсан эрэбит бабушкаларга онно Андрей Николаевич аксакал буолла айылах благоустройствоҕа сантехникаҕа онно эмиэ күстээхтик үөрэнэ таарыйа ини курдук Ну то үөрэнэ таарыйа диэн били Хин основаны билээн байым биир. Ну то хин биир вообще ынырык тонкайдар бааллар буолла дьэ. Тонкай моменнар. Ол диэбит курдук. Да пока блин арай объекттарбыт туохтаан эрэллэр, устаканисканан эрэллэр. Финишная прямая. Онтон уолаттар добивайдыы дьыллар. Онтон арый босхолунча били туора-маары үлэлэргэ кыттыһан өссө үөрэнэ сылдьааммыла постоянно. Үөрэх үһэ үөрэх диэби курдук. Матта Андрей Николаевич. Сантехникаҕа ото усайынан хайдаҕай тугу сүбэлиэн этэй бу көрөөччүлэргэ? Туохтан хаалыахтарын нааданы кинилэр? Бу дьиэлэрэ турар холобура. Саҕалыахха наада главное. Начать и закончить. Ол же кыралаан биллэн иһиэҕэ. Основной проект бар буолун наада биир. Проект бар буолун сүчүй булда. Эн холу би урут сүрбэ сыллаата хаҥа бэйэбитин оҥорор буоллахпыт. Туох да суох, YouTube да суох. На били базовый теория баар буолла диye. Маннык система хадда барарыйына. Онтон дьаһаҕлаан. Только о блин ол урут оҥорбут да объекттарбытын көрбүт буола оо. Оо диир да. Хаддара оҥорбут курдук. Блин хайды барбыт эбит диye. Блин будан аккуратно таккар. Урукку буолбата. Ол бура улус стройга кэллэххитинэ иһин биир маннык проект баар буолар. Маннык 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 диэбиккин. Благоустройствоҕа онно холобура эмиэ уруһуйданар барыта диэбиккин. Проект бар буолу үчүгэй буолар. Ту-ту тумуйдаукан главное оҥорон иһэр всё. Ол курдук. Говядина, да? YouTube хам еще и простыга будет, да? Меха батыр. Аһаан. Минньигэстик аһаан. Чэгиэн чэбдик сылдьын диэн. Манна мин хаамый тылын сөбүлүүбүн. Яхваны хылдар дип хаста. Аян. Аян диэн кафе. Бу Михайловскайдар кафелара диэхэ да. Уонна курутун үчүгэйдик көрсөллөр. Онно астара наар сибиһи. Манна турдун дьипка. А, манна барар эбит. Маны сыратын дии. Турар эбит чэ. Ики ылаата булаата О, үс сыл. Үс сыл буолар. Үс сыл. Манна ханныгы хоох гынара тибити? Маны же. Маны. Ага. Уонна инне биири. Ол күнү таһыгар бар. Балата. Э, бу хал. Бу манан хоох буолар. Бу аты радиатор. Так, бу бар диэтибит, бар диэтибит. Дальше барабыт. Маны хоох гынабыт эмиэ. Батта. Һэ? Инне буллаана хайарына аныйба. Ол түнүк түнүк диэн. Түнүк туга диэн бу. Түнүгүн кырыла хаалла диэн. Хаалар була. Уша хаалар. Букки хаалар. Аха, это мен хаалар. Ону қарағиян кирip бардыбыта. Асыкка манна оло бардын арылар. Ола бардын ады болur. Кини болар бу сына. Били тугра бырағарыгын нағана. Қарағиян кирip бардыгын. Икки радиатор хоқ болар манна. Бу манна ити. Кина. Прямой такка. Мана болар боллун. Маны такка баран. Маны кырдык охсун көнөрүм бирек. Аны көнөрөппөт. Аны туран баран асалат битте. Очону бар каптаан да наттар болор. Бire балга ки. Кутталах ба балка Күрбәкәр мана хомуян баран биддар арыппыт. Ча бу мантыкайбыт хаалар биһэхэ ха. Маны баһадардабыт. Баш күннәрбит. Батар аккуратно токурьерни жанна. Ол этер. Естественно, батаран. Лык-лык. Ол онон ки пайкалы де бу бу турбалар батта. Устан баран. Дилер. Аха. Устан баран пайкала топтоп турду бу. Мен ача билен ото тикилаана ните кухонкан рат төртө катыру. Бу бир крыло. Ота мен аны бир кеке мөлөр болу. Пайка тутарка. Басайнын оңоро, мутон буха матам, оны биреме ыксытык. Пока арарама тудана. Ага. Бу крылоны. Чэ мин бу ветканы бара турдум. Атын тугун оҥоро туруом, выходын оҥоро туруом. Э, материалба ханна бар ида? Гаражка бар. Это бу били туох глубинабын хайыыбын көрөбүн. Пайкалыырбар аһара перепай оҥораспаппын. Это мин оннук гынан так олох крутой быт дэнэр дьоннор, конечно, оннуга да хаайаллар. Мен иһин биир человеческий фактор буолаалы арадьыйан хаалан хайаан хаалан Начинающий сантехник-то. Не сантехник. Начинающий. Любитель. Хата иһин биир били биһиэхэ тутуутугар баар буоллаа дии. Ол иһин биир надо знать диэбит. Холобура. Араһына били обслуживание баар холобура. Онно иһин биир тахсыахха наада, хайыахха наада. Туох да список ыытаан эмиэ ыраастаатым. Сантехпро. Элбэх баай киһи ыйытар Сантехпро ханна баарый? Ханан турарый? Оттон билигин миигин батыһаарын диэбит курдук. Бардым бу. Тохпут тиийбэт буолбут эбит. Вот диэтилэр. То список ыдыхтара блин. Диэн анараа диэн көрүөхпүт. То итинник буолар холобура наар биир. Кэлээн онно по факту көрөн бараҥҥын кистээн бараҕын диэбит. Бастаан иһин биир список баар. Онтон иһин биир ол онно туох эрэ тиийбэт буолар диэбит. А то туох обычно хэп обычно буоллаҕына туох барытын снабжение сүүрэр көтөр буоллаҕа дии тэрилтэҕэ. Туох тиийбэтин, хайаабатын, списогын үчүгэйдик хомунар, сантехник сантехниктартан ыйытар, маастардартан, бригадалартан ыйытар, онно холобура уже по бригадам, по объектам илдьэттиир буоллаҕа дии. Биһи холобура бу туохтарга, кырдьаҕастарга били срочный тугунан таҕыстахпыт дии. С нуля тутуллубут объект буолбатах буоллаҕа дии. Биһиэннэ объектарбыт обычно барыта с нуля буоллаҕа дии. Ол онно холобура иһин понятнай оҕус буолла. Манна оллаана атын оҕус буолла. Кырдьаҕастарга көмө. Башы радиатордара тоҥон баран турбуттар дии. Ону холобура это эмиэ үтүө дьыала буоллаҕа дии. Кырдьаҕастар ким ким далсыбат буоллаҕа маннык дьыаланы холобура. Ким переделканы ким да ылбат. Бары с нуля оҕураһатыылар. Ол балаһыанньаны курдук. Дьэ, бу строительный рынок самый сүрэҕэр диэххэ да кэллибит. Онно бу бу өттүтэ холобура барыта инструмент маҕаһыына дии. Онтон терпуруттубут. Шаурма. Шаурма. Шаурма бар хиригэр. Бу желтое здание бар дии. Желтое зданиеға киирэбит. Мен парадайынан көрдөрөм. Ура парадайынан киирэбит. Сантехпро. Манна эһигитин ата биһи уолаттар бу көрсүөхтэрэ. Петрович. Эйиэхэ бу список анара били кырдьаҕастарга нара. Уолаттар ата досконально барытын объясняйдаан хайаан если что мына бэйэҕит проеккытынан ааҕан суоттаан биэриэхтэрэ. Материалгытын эмиэ ааҕан биэриэхтэрэ. Оннук да Петя. Доставка. Доставка туһунан кырдык кэссээр эн. Хайдах буоларый? Хайдах Холобура атлаһар түгэннэригэр доставка хайдах буоларый? Атлаар түгэннэригэр дьэ. Атлаар түгэннэриттэн ол же күн киэһэ доставкалана. Кустума кустума Төһө гыналаах буолар? Туоханата? Доставка. Куоратка туохха Хатаска босхо. Онтон Намҥа за бензин. Нам иин диэки. Отон дэриэбинэлэргэ тахыыга. Улуустарга. Улуустарга тахыыга. Билдьигэстээх холобур ол туох оннук маннык дэриэбинэлэргэ улуустарга аха. Онно куорат иһин босхо доставка. Наши телезрители удивлены. Арбадааны хайааппыт. Барын хаоскутун сапыстааппыт. Итиитэ полностью киирэн турар. Пока электрокотел, ха. Онтон туох газ манна кэлиэхтээх ха. Былааҥҥа баар диэн этэллэр даҕаны. Пока биллибэт. Пока итиитэ киирэн турар. Билигин тугунан турар ха бу радиатордарынан эрэ турар, но уже Ташкент. Билигин теплый полон запустуохпут, онно манна барта керамогранит уруллар, онно частично мебельленер. Инструмент ала кэлбит вот. Билигин холобура дьоннорго холобура туктур буллахпыт дии. Истиэнэни үттүөхпүт. Онно улаана штили зоботтааммыт били үгээр таһарбат буллахпыт дии. Итак асыгы үгээрдээн ииннии курдук. Ол иһин бу электро пила ыллыбыт. Төттөрү гастыбыт диэбит курдук. Кини манна кириэти. Мин прямой этапым бар, да. Насоһу. Ага, насос. Фильтр үөһэ насос кэнниэр бар булар. Бу манна насос, это фильтр. Бу туох этэй Спускной арбадааны. Обратка бытыар. Тройник видите? Тройник бар да еха. Мен бу кумайдан я, еха тройник бар. Бар бар. Ача не тройник тураран баран насоһу турар. А. Бу тройниги маны тураракка Спускной. Вон вон отвод ага. Уча крамытын хабарбытер он ол. Курдук тестер бар буолтаахтар. Күстээх оҕус тестер. Блян да, Степа. Аккынан аттыныктаах буолла диэтилэр дучча. Аха. Степана ден. Степ диэппитим арын Аттан аттен бар бұл фасад. Хос атта. Фасад. Видеограф фасады. Степан, Степ, тен Степа ден будет. Бу турбаны таттыбыт. Да. Хорош. Олошу булла. Бу ветканы тарда сылдьабыт. Оны анараа ветканы хаччы харыстаан хайаба хайамаарынан то диэтэ көрөр бу. Бу батта тустунну дии. Батта халас уонна 32 лаанан бар дии. Инне 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бу алта радиатор сылаас. Манна аччылар ылларына ханаады туох диэн. Ол иһин маны пыш пыш быһан баран заглушкалыахпыт. А то хаддар хымынан хачы бараһын булаалар дии маны туурааһын. Бу халаас булаан үчүгэй булаа дии. Бастакы ветка буолар. Манна былаана турбатын аталсыппытын кран бу радиатор заглушкатын онно үлэтин хаанатын көҕөрөтөн бараммыт хайыппыт. Көҕөрөтүөхпүт короче. Манна булаана бу просто саҥа ветканы ыыппыт. Маны кытыгыр Бу мана маны көрүй балдыра көрөн тур. Вот вот. Манан эндетен берин. Да. А? Бу бу дигинан каан битахтын. Түрдүннан беттахтын турухуппун. Бу наһаа үчүгэй билигин холобура да. Бу Бу аҕабар бэлэхтээбитим. Милоки. Илиитэ халыйбатын диэн. Кобра. Билигин уже манныгы көҕүллээбэт диэн курдук. Барыстары уже туппат билбит. Бэһэн турбаны манан быһар дии. Батареята ырбааһы диир диир. Батареята ырбааһы диир диир. Аа, манна быһаххара. Бу видеоға тутаспақын. Демонтажтаһы бар. Мэнэр бу. Типа примерно биметалл. Биметалл эбит да? Ага. Чэпчэки баайы. Так, турбана аньяхара дьара. Мэра Дима, принимай дар на. Уоскут надо. Халапан. Батарея бар да. Көстөбүн да. Ку-ку. Кытаанах баайы. Тоҥ курдук. Тоҥ иин буолан буолуо. Манна манна күстээх баайы линия. Бурушты да? Дырка киирэн баран хайалаан. Эн үлэ туттуга киндетти. Учу куруп буолла. Үлөөнүн батын ханы. Чахая Көнөҕүн көр. Шиರುತ್ತೆ. Дьэ, тутабыт. Киирдэ да? Аха. Маны пока тутабыт. Аллаҥа турбаһына. Турбата туга тугата көнө дии. Аха. Дьэ, ротта. Көтөр. Э, бүтэрэн баран кэллин да. Ону маны турба жата жата сүкүн. Мен хайдар уурарын де ким хайдах Дима! Дима! Айакка! Браник аһа. Браник алды. Биһи браник буллар. Өрүтэ көрдүм. Бүгүр кыһыны бу раны тулугатын туттан. Вот технология. Она не бу. Вон Өссө биир наада. Бастан тур, бастан тур. Тостубат да. Подожди. Пай как будто чалая горячий. И паллада уже бесполезный. Да. Сибиги матавата тохраны. Ча. Вот батыры сидdi. Во-во-во. Так. Хаалааччы. Аяда аяда. Sus böyle. Бу Маны капсиин кырдык. Импакторга самый лучший диэхэ да. Мин бу туох ылбытым бастаан дрель хэп маннык бу арый эргэ версията дии 991 диэн да. Ата туга эргэтэ диэн биир хэп оборота биир туга биир гынаата миэнэ туох ударнайдаах биле бу мишка генадер ону били пружиннай узелы үүтүн дреллирге биле компактный дьадьамын паш биир өттүгэр гайкеверканы дьадьаан үттээтин туохтаатын диэн курдук пружинайга сайдын диэн курдук онтон ону онон сиэттэрин сразу бу тугун эме импагын эме ыласпыт бу тыһын да истэргит буолуо дьоло псих психты психты айар Владивостокта билиннер да. Ах, Владивостоктан ылбыппын биир мастерга билбитим Ханна тиэрдибитэ туоллар диэбин. Дьадьарнята. Ол гайкивер тылбытым. Онто кэлэн бараммын импагын эмиэ ылбытым дигинэ. Хайабытым. Да. Да, Да. Снимаешь. Наша. Лыктын. Лыктынна. О. Да. Туох. Ах, киллер махока. Бәйт Бу Леонны видео. Леоннан баран хайалар бу. Ордук. Леон. Кайдо. Да, это турдум. Истан да. Охна. Уже, уже хаддар, блядь. Уже дело принципа булаллай. Бу поворот буолбатах да. Буолун сөп, оннук сөп разный буолла. Ох, поворот буолбатах буолла. Итоги дня. Бу хайвар ырды. Что там? Биир веткатын бүтэрдибит. То есть бу дьиэҕэ барары. Хасын былаанаттан гараж. Уоннаттан манна котелбутун опять Билин да сөбүйдэ манна көрдөрүөхтара. Манна хасын бастаан хайдах буолабытый? Итиннэ быһабыт. Ити это подача у нас. Бу токурт. А, сөп, сөп, эн уже бары билейиккин бетте. Аллара аккуратно идет. Чик-чик. Ана краны турук, сен ребенка вот так и краны турук Сөһөтер. Инна бар бу. Рабар бу үөһэҥҥитэр наһаа гребенка да барбатын диэн. Те короче, туох диэн этээчилэр ди. Насоһу якобы насос туруру турон сөп, хэп. Бу фильтр этээчилэр. Фильтр маны именно туруохтаахын диэн ди. Аны биһиэхэ манна ханна место буолуохха сөбүй? Бу мата урунда бу кире маны кэлэр буолар. Кэлэр аха. Буолар. Маны буолбатах. Инник буолар. Маны маны кире кэлэр ол спокойно эриллэр оннук. Туруохха. То в принципе все нормально итеттүөрдэ. Насос этэллэринэ хотя бара тулуса. Теория, теория. Хотя биһи наар били горизонтально турураатыбыт. А в теории маннык та маннык та хотя бара тулур. Оннук та. Так, пробкаланна. Инна билигин тохтанабыт дии. Переходник пут бар дии. Переход аҕалбытын дии. Вот ити переход. Ити биир бар, оны өссө биир. Биир уже буолар билбит. А, сөп. Мана сразу бианна кирер. Тоҕо? А, биэһиннэ ханна сразу киирэр. Потому что блин, мана для разгона барта маны буолбака. Ола мана кэлэти. Чистый 50 барта. Туохта энерго проблема хоох. Туохта сопротивление хоох. Мана хайды кес. Маннык. Мана отвод, отвод. А, все. Два отвода сразу, да? Аны табыллар да көдөрө. Тон мен Вот так вот повернешь вот так. Вот угон, вот вот. Ага. Хана вот. Второй. Короче, максимальный. Во, во, вот, вот, мана, чуть-чуть, мана бара, вот, вот. Мана бара вот так, вот чуть-чуть так повернешь. Угу. Просто бу хамсават. Бу ол диге барен сөп. Бу барбат уже. О, барар. Э, барар да. А, чаны аккуратно руну булалар. Не стрелять ол хантымыдыр. Оны тоҕо, оны папа не манна турба барыктах. Аа. Ол үнте. Аны та та. Сасын, короче, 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 короче диэн буолар. Аны бу радиаторбыт баар эбит Бу радиаторбыт бу хаҥа дьэ хоббаһыт. Аны бутта гаражка да. Ох, бу ветка Ата мана хоббон ха. О, время тугу да битин. Тәтәвин, манна биһи үс час яңа ол иһдьэ. Сини третий день. Бүтүннэй күн хасын бүтүрбүке. Толин хасын кимере туққа гаражка кимере манна. Ана кике надо. Аны кубурга на час. А, мен ча гаражка таққам да. Аны кунарын до. Сейчас с утра посмотрим. Бүгүн иккис күммүт. Онно бүгүн финишная прямая буолуохтаах. Дии быһыытынан. Манна радиатор деппит. Бу раковина кэннигэр радиатор баар дии. Аналаах түбүт. Онно манна эбэн биэрэхпит секциятынан. Аны турар. Ити курдук уонна манна коллектор. Камера аҕар Коллектор де. Онно. Радиатор бу да аты битти. Маннык быдан сыллаах булар, көрүнэр маннык хомуйар. Американка уонна кран. Кранын бээтим хаах биэһин американкын бээтэ видеотек хаах биэһин эми. Ата бу туох булади. Тут такмаха колхозтаат диир буллаха. Оонньордоох бабушка максимально качественно экономиялыыр буолла. Ити веткатын тыытымыахха сөбөбүт. Отут иккилэҕинэ принципи барбыт. Итийэр, ол иһин бары веткатын тыытыахпыт. Ити веткатыгар былаан сүгүрдэ этэбин. Турбатын ханатын көҕөртүөхпүт, краннарын ханатын көҕөртүөхпүт. Сантехниктер шеютта. Сантехниктер хадяйты шеютта. Тони сантехник диэхэ А? На. Не курдук Күлүспүн мыдан быраллар. Манан дэридит. Финаллар аҕалар. Вода качаем уже есть. Билигин таһааттыам халгынарын. Нормально. Туохтара эппитти. Грамота эмбет олбут эппитти. Аа. Оннук үһү дии. Лахта хуруктаада. Үчүгэй дии. Ки астынар аайы дии. Просто ити маһараар клиеннэр благодарственное письмо хайыылар. Ити дьиэ туттахпытына. Били дьигинэн туох буллаа дии. Улахан туохтанна хаччы иин буотах буллаа. Үчүгэй баа били киһи туга санаатыгар дааны. Мелочи приятные. Я про эту грамота yanlıklarını болду. Тора. Суюта диэн дьээбэлээн баа буолар. Суюта диэн дьээбэлээн баа буолар. Грамота булчун. Үлэбити. Улахан массыына үллээбитин да. Чай хэһэлиин. Кофе. Тара баттаанара Дима. Блэкка бар дии. Хайа да? Дикэ дьошы. Барбат да. Тутта блин бу абыйдан көрүҥ. Убай фанаты биллэ биллэ сразу. А? Ока. Бардуатта. Абый диэн ырык булла. Э, Ушницкай абынатым. Ушницкай. Хоту тойдуну. Ушницкайдааһын да. Дикий. Аны бу бу били Мас балаһыанньатыгар олордохпуна биирдэ хатаан тардабын. Ону туран. Оо, ашы токуруйан туту. Бу. Аны турбалыахха этэ, умуннаабакка. Маннык гынабыт. Маннык гынабыт. Тоха, эрие бар алды. Жесткий. Дьэ хабаартан хомну батта. Ото хомну Напорбун тулуймаары гынар. Ох, на, хайа. Şey gülüs. Мына кәтелнегин лидер киһи бар кылааты олин. Да, то Короче, туох тиннар илаһалар. Радиатор радиаторга холбонор да инде курдук ха. Мен холбонор аха дии. Э, да, Антон. Да бу түргет бачча түргенник эргите оҕустубуттар уже да. Э, еще түргетти да. Эргите охсуук китти же. Көрөрбөр маан атынды көрдүм да тахадары. Ыла маннык гына сөккит. Маннык ту. Или хайдах ту. Мен сыыһабын Мына тутан турар аннык. Дмитрий Егорович. Көр бу, любой хәтта үксэ хэп. Маннык евро радиатор, евро радиатор холбонор диэки Тар бу. Сүрдүм дии. Бастаан үөрэбит. Эн тат мэттэрбэххинэн ботах да сүрдүк күшкө. Да үөрэбин чаа. Киирбитэ дьамарын үчүгэй баайдык. Таһара истин дьонун. Да мен бэм түһүөрү Андраңы таан хаалар, тардан биһэр лан. Да, хорош, хорош. Э, маннык фонарик ылыман да. One каст, 13 тыһыынча. 13 тыһыынча. Батарейдан олардан көрөм. Онтон ол онно куһаҕан бэйэтин кытта киргиэллии буолла. Бырҕаайар. Хатта. Андрей Николаевич. Шедевр. А, я тут да. Тугу? Радиатора. Это мен бу арага беспектикти. А, Пайкалары. это просто я заехал. Хана хата бер, эти тут. Бу үйән тахтара буолла да? Все. Нормально, да? Манна да кутер була да. Да, Коля? Давайте впереди. Бир ветканы запустады. Я бу вода кылалы. Антон билген чайдан баран бөтүн запустайбыт. Хада запустырга үйрөден Мен хада запустырга. Бу каныр хабай. Бастан. Онда кырылан. Дәктен кыйкый. Битен аха, битен газ халы. Онтон кыраманы тык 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 кыраныра ха ха кэлэн иһэн салгын таһар таһар. Ото били бартын арыйаһыллар хоро. Онтон яҕай. Ба тестин бару Элбэх үс сиринэн тестиин буллан алла бүүрүү көтүүлэр. Бор. Механ хамран хада хамнанау темлада. Ну. Ну, блин, ох, раз гэмэкэдитте. Аме раз гэгиттирэбит. Модный. Бир итиер булла Бир итиер. Маннык модный бар театрдан. Конечно, нахан көчтө көстөр. Но биха, блин, цели, задачи, главное, 9 класс булун надо. Онна максимально хачына харыстык надо. Просто мин бу көддөрөбүн хап кыбыстыбаккам. Тоҕо мин иитирүүрдүн дьаабы диин диэхтэринэ бара барынан көддөрөбүн это. Ахох, ингинда. Хөп того. Шей. Көсө хайыгын. Ахо, шей. Штала. А? Ахо. Сен ты так ханери. Инна харандастас бу. А, тэн бэн месун юасина бала. О, эн киһиэ үтүөрэн бар. Энин диэбит индия. Чугас мен агыс метр жиына мантан аннадлы, ол не тетчедин ана кайет гидем. Поверка яттал. Кас Аты мен мен иһанын кадar. Бу еттин тардар бит. Ата бэйни тарда турар эме була алара тахара турун була ди ребенка. Хата батар никте кыбылла. Макта. Эни сиверканы болан тахара. Эни буган турар бат стена сыхаран бар ребенка чугата. Все. Ача дин шокай хананда. Атын тугу уже литру ба. Параллельно ол Анна же. Димон ханар мунду кытылы тыяккат, но кентне поддержка где была. Поддержкана. Күлүн А, мин сантехник деньги. А? Сантехник деньги. Тизер инем идет. Сантехник деньги демейін деді. татап кырдык хинена баран. Ай, сразу было. Жа блин сок яң просто хөт. Ага. Брат, Сок. Жа хап хап. Хап хап да, ана бахла. Көдри. Ровно говори. Ай, Хап хап. Көрі ямантан бу. Жарада. Ким түргенлик сок ярабди ден просто. Да. Көйе ден мигин. вот манна уруктар икәләр онна. Аны бир условия уруктар. Аны турду. Мана манна удду тан көйе бутте. Квадрат раз. Ага. Э, манна кынан. Э, таныр урам бе. Раз. Тактан улый деген. Аны турча. Раз, два, три. Яни, яни. Ә буги балынкалас. Орен гына. Кыйыкта. Буги орен күлләр. На войне все методы хороши. Бу кутулыз да. Чечеле. Карастым мне. Гине шей булат чөнникке. Еще была да? Кырктан барында конца жердехтәкын һәм бир. Главное участие. Мин Тикистан улат, жанр уже звезда Ютуба. Айында. Айында. Мен олох көстүәтин жааныбын, саа дебин нар. Камераттан. Муну эм бир көстөн келер. Ити үреге мисал же тутат жанын. Тонну көстү Бада. Олох нар тез туохтан камера түспөт эккин. Хотя мен вообще интервью да туохтай бербеппин. Аха. Мен билбәхтан анырып бу. Намтан зон бәһә бабушка зоннар. Колоспынан билер онна. Э, диман да. Э, ты уже Биэри үөрнэхтээн, су Коляны уже билэллэр. Ча бастакы интервью береллere быдан атын уже хаҥаргыт үөрэнэ аабыт. Пах, мух, тоже. Мин бастаан это хана баран решил билдим. Бастаан сүстө олартар. Лих держит Сүстө олартар. А, били урут вообще. 15-16 хылларга. Утааҥа билипы арыйынкар. Онно холтууралы барар. Это били объект онно же угулар туру муннуку туру боту урул хайыр. Көр ок угулар текистер бар. Билигин уже олох уровень да бидде уһуллум бүтте. Блин, это уже подвешенный. Маавы такеттер буллаах аганан. Ийэбит тамада ин. Это тамада ола дуру тамадалы. Тамадалы булла. Юбилей, ну, хуайба мероприятие батытар А так туох булла Преподаватель. Де? Тыла подвешенный. Ну, мен айылға бұдан бесибит. Оннуга. Мана бамаран уутун туарлуона бедер угага хайып. Да. Да. Кыптай. Там арасын дур ди. Маны карт үөһэ тардан биэрэхпит, көтөҕөн биэрэхпит. Онно итинэн түөрт бааһыр буллаады. Ити уһалаахтада. Ити алыр. Шүй пата. Маны холбай қойып. Адөллер эти оттар. Үчүгэй, бэккэ дөллү. Сиди баран иһэр доҕорто. Улус стройу хантан билэн көрөн. А, улус стройу да. Улус стройу буоллаҕына Ютубтан көрөн. Онно маана ачы маҕаҥҥа бар уол барбыт да. Маҕаҥҥа атылыр бу. Сынчаха я. Аха, ол эппитэ. Улус стройда үчүгэй тутан барбыт. Биһиннэрэ диэн. Ону Женя такаан диэбитэ. Женя тахоппут. Наверное, Коллахынан көмүттэрэ. Тугу Ютубу дьоно көрөттө. Наха. Ну бу дии отопление тугаан буолан сүүрүү көтүү көрө баа буолар. Үчүгэй бара турар дүлэ. А? Үчүгэй барыта А барыта үчүгэй буолан эрэр. Анаха тымныы этин. Эмиэ чай иһэн эрэбит А? Чай иһэн эрэбит эмиэ. Чай, это буотыр үлэтинде. Хобааны кирер хобаатыга да уже уу ытыахпат. Бу кветканы биреккеле сразу запускать деп була. Тестер була тохсуса була. Коля туһунан кэпсээн көрөтө. Тохсу көрсөкүнэ. Кыра эрдээҕи дade. Кырататтан ол курдук була. Кыраттан дьиэ тутуспута кыра диэбэт этибит. Дьиэ хаҥа дьиэ киирээри бары чиччигинээһин бөҕө буолла диэн. Хоно-хоно хоно хатанар илдьир этэ дии. Мотивализардан иһин. Үллээн эрэллэр да. Хайаан эрэллэр. Атын бүтэрдилэр дуо? Хоббуут бүтэрдэсэ. Уонна тя 12 хэттээх кэлбиппит саҥа диэбиттэр. О аана били маннык пластигын онно бии тугунан сантехниканы ин бэйэ оҥордохпут дии. Онтон дьоннор оҥоттороллор биһиэхэ. Мана биһиэхэ оҥорон биэрин. Онтон уже поехал. Судьяны дьон миэстэ култууралыыр выходнойдарга. Онно те же үөрэнэн специалист тэрилтэлээх оҥорор. Хаһыс оҕону? Иккис уолум. Уопсайа хас бииргэ төрөөбүт? Үс. Билэр да. Улаҕаммыт буоллаҕына оҕоноҕо сыллаах, 35 саастаах, Коля 33, Кирилл сүүрбэ. Разница улахан дии. Улахан уолу кытта хас разницалаача? 15 сыл. Один студент. Ханыкка үөрэнэр? СФУга. Ким диэн? Ити, ити да. Ити диэн бара, ити. Ичи, ити. Инженерно-технический институт диэн буолаччы да. Тура, короче, стройматериалы тэбээстэх. Бэт сүүннэппэт туох специальностан буолар. Таро киһи бэйэтэ до конца билбэт да олор. Тоҕо да там киһи билиэхтээх ханна үөрэн, туох үөрэннин, тугу үлэлиибин диэн. Билиҥҥилэр интэриэһинэй баар. Ханна туохха үөрэнэр, туох буолаллар, тугу гыналларын да билбэттэр. Киирэхтээхпин диэн киирэн баран дьэ Хаана мин холору оннук дии. Специальность инженер-строитель буоллаҕым дии. Уһаана атомнай станция тутааччылар туохха Африкаин. Ону сыаллаан киирдээн. Африка, Прибалтика, страны Содружества те ханна атомнай станция онно бараары. Онтука биһиэхэ перестройка буолаалла. Перестройкаттан биһини ханна баара барын диэтэхтэр дии. Сами ищите работу. Оннук манна кэлэ ааллаам дии Саха сиригэр. Бүттээх дии. Онно дед дед тутта туттаан гражданское строительство. Запальник умайа турар да. Умайа турар. Тоҕо умулла кытта хаспа. Туора тухан бички. Бай. Таматыгайгын туха турur ааҕар уоккумана. Да. Матыгайгын умайга турur. Эри барда. А, бу бу рожу кэтте, бу умайы. Да. Ана бидер умуллуга диэн баран. Чукулаасы соппо. Э, Уоппут ханна аалла. э, уоппут соппо. Сэр баар инне вроде барыта Эне холбону. тыаҕабата. Э, тыаҕата да. Ача уоппу бараабыт эт. О, тамак касты болду. Киһи беске барар. То? Мен көбүтүм барта тебистен халасы да. Ата көдүм газ мата температура көрөн төрдүнгө тахсы. Түштү. Муллаа Муллан турар. Тоҕо муллаабыт дейді? Бөтүн. Температура тахсан муллан кистен хаваттан матак бар. Öyle hayatını. Мана холбасы. Датчик бар. Тупик начете. Не гастр кэлэн бараннар хороор инник быһылы хубаа. Датчик киллера полана. Ну датчик урут кана. Там бу датчик та болбатай. Табара хо. Это болбатын. Ох, счетчик бота. Оту вакта. Үлэ бытаарар манныкка биһиатан пайкалаaba булаалыбыт. Төрүттэ тыгта кэлэн арабыт төрүттэ. Бу дьыллар Хай дьыллар диибин. Оскуоханы хаатан баран куотаал онно. Ыйта барды да. Ыйта бардын да. Итинэн тахсыы итинэн. Бэйэтэ бардын. Мин манна туораттан туруох. Аха, ну кини. Мин баастыам этэ. Отопление делаем, у нас уже холодно. А, а! Блин, холбохтара. Один вот болбата. А? Бу болбата. Ой, Ростелекомда. Якут энерголар бодақта. А? Якут энерголар бұтта. Ага. Ростелекомда десең. Кәне мына. Сол гараж бу деп тилерде. А? Гараж. Билен холбохпут етілер де. А? Якут энерголар. Коробканы алдың да. Тугу булбатын. Тулук тулук да. Барта барта. Аха, жутум. Болду. Көрөн кэллэ да. Числовой хаҥан кэллэ да. Медитация курдук тэйэ хамынныы хомуйар. Просто үлэ буолла дии. Медитация курдук диир. Просто работа диир. Работа не пыльная, да? Работа не пыльная. Ыараханы көтөхпөккүн. А? Саатахпына шүдүллүм. Энда. Күнүрдээх хады киирэрди бу туха. Сыркыта маннык туу тимпукку эргитэн дай. Чута тоқ көрөр. Мына мин өтүгүм арасан турар да. Көрүмөр баран. Анара хобо. Көр. Э, хана саатпыта эр куһамбай. Бу кантан үчү бар. Турецкай. Холбонон турар до? Э, те маны. Э, маны хоппас. Мана та хоппатым ата. Холбаха. Бары икки. Именно старый. Уонта тахсаһыл. Уон икки дьыл хасыл буолла. Өссө көрүө хара баар миэнэ көрсүүрүм. Хасыллаха выпустаммытай. А так өйдүүбүнэ вообще ыраатта. Манна штрих-кода суох Он тоҕус тиһиннэрди. А? Дата производства он тоҕус тиһиннэрди. Ханна он тоҕус? Екі тыһыынча он тоҕус тиһиннэрди. А, пошел. Пока ача ханнык Ну, уонча ылы дедибин диибин. Пока он тоҕус. Дедер буоппутта. Балыйа хатаадын да. Пока. Ачанрая анраңы базарда хадя. Ол Аква. Ду, арга бу ме. Бу ме аква. Пока. А? Бу аяхай буллай. Бу, бу да. Э бу бу хатыртаата. Два месяца, три. Бу каналах маннык кыптыылах баккында. Вонон времена чака үйөнде. Бу бу Манан да килине ма. Хасада аңар диенен хайыгын кырыян киһэ ол икки диенин Хындырынан үттүгүн ду или электрдрелинен үттүгүн диye кудук да. Аха. Onu кудук ба. Onu кудук ба. Басқа чемоданчик атарты. Каннары туоранан бүтэр олум. Билет бу. Хамай куан тух. Асконык бир ордум маннык кыбыллаабыт. Сразу тестировать это, хуй по тестировать. Сап булаабыт. Эс хады эрке була бар. Хаял булун бар. Она алара тәрі. Тедер помрын я. Хахана. Бой хаял кийдер. Бой да. Дима хайдах сантехника барсааллай, кэлэллэй. Сантехника дьэ. Билэн көрөн буолбуттар. Хайып баата. Билиир эми. Билиир. Сантехника. Это топпо. Санан өссө шүдүк билиэхпин наада диэн хайыыр баата. Билэн көрөн баҕарар Тон тугу баар була ди. Понятие-то баарын баар аары баата хайыыр. Өссө шүдүк. Хайыыр диэн. Это нары. Ыгар. Аа, үчүгэй. Хак боло. Төптөр ылара. Бүттэ! Итинник кэситэн кэлэр. Şey. Elbette turbana hararım. Ha? Elbette turbana. Soydum diye sen. Garajda turban. Soydu da. Garajda turban. Turbana ne ildi? Кэллэ Ой. Ты курдук опять чик-чик-чик гына-гына бар. Да. रास्ते जाता रास्ते जाता А, растан, бу растан. Ана, हाँ санаа курдук. Ютубу Ютубу көрөөчүм нар онно улуус туруй көрөөчүм лиэнде улуус туруйдарга эрийэммин бу отоплениены уонна гарааһы диэбит курдук оҥотторон айан манна кэпсэттибит уолаттарга тара ата куотар бэккэ хатыллар эбит олор аҕыйах чаас иһэр бартын оҥораайсытар миэнэ Маша эргэ дьиэ булла ол эргэ дьиэни оло атыннык турбут отоплениета ыксы сыдьаммыт оҥорбуппут 4 сыллааҕыта Онно а так эрдэ тимир тимир турба этэ. Ону барытын уларытаммыт, бэйэбит уларытаммыт ыксыы атыннык оҥордохпут дии. Биһи билбэт дьоннор буллахпыт дии туока. Мин лично бэйэм бырааппынаан уонна биир убай баар этэ. Ол убай кэлэ бара диэн көрдөрбүтэ маннык оҥороҕун диye. Ну, 2 неделя курдук оҥорбуппут. А так уота маны пока 2 час курдук олох күн күнү да кыайбатылар ол. Билэр дьоннор профессионаллар булла дии. Ол уотарга улахан аҕарда махтал буолуохтун Айхан Мичил. Ой, вот. Кара. Да, да. Биирем я. Лышкын райха пока. Инне буллана по факту шүдү көрдүк надо үтте. Маны бу хай кара тутар. Я. Хо бу бу ихiji кирен надо. Ага, все. Той. Андранар идин да. Краны. Ши. Булаха бүкке. Ардын эдрагын. Бу курдук элбэх осу. Оны биһэ таһары попесчу. Айдау, 5 миллиметров. Один баллалар. Да мне поддержкалыын дьэн тоҕо миин наһан хайыыга. Турбанаты булар. Үсүккэ турбаны киллэрэр эппин. Үстү. Раз, два, үс. Олору бу курдук. Каждые 30-40 сантиметров барын креплениялаан хайаан, шуйбаатыка туоттаан, полутуоттары барын туһанан, да, манна кэлэммит бу эмне холура, допустим, да, олон турбаны токурдан химэн бишбекке холорону еще баатык баран, манна бассанна көнөрүлүө аны алра түһэрди. Вот, бу диэн была дьүүлэ диэн киһилии шүдүгүн ораан диэн. Вот это и называется работа. Дадим. Шубат. Бу күшкө турар төһөнөн шуй турар шуй. Крепление диэн хыаната чэпчэки буолаа дигинэ. Төһөнө элбэх креплениелаах оччонон шуй. Ялык. Асасыда кэлээттан маны холбаа Завтра 2 часа работы манна. Он запускать дэхпит. Пойдут тогда. Это наам бодахта. Ох, не баша, сидит. Андрей Николаевич, это сразу үс күн диэбитэ. Опять не будет молодец. Үс күн было да? Хасан это до обеда, да? Мана до обеда бүтөбөт запускать вот там что еще. Емкость он маннык паруха. Ол хин бүгүн бу каятын максимально чугататы. Тоҕус сааты кэлбит. Да. Да, поехали. Бүгүн түгүн алды. Крагы билер. Сидер холбаа. Билин битчааны битехтээхпит. Это ханча. Беккер делать. А то до обеда маны запускать да. Маны коля баны бара тура. Бигиккен onun де. Не барты бирге тиге. Коля на түстүн тубакта. Запускать тохсома. Онтон оҥорон бүтэрээччибин. Биир диэнэ балтара балтара күн оҥорооччу. С нуля дии. А так бу маннык туохтарга эрэйдээх оҕус дии. Хата. Бу маннык туохтар переделка да. Переделка вообще мин акастаарым школе хачыта шүөй онна. Кемнерахынаммын. Кимде ылма дивди. Дьоннор аһалардар. Медат хачыр уодак дит. Бэйэ хаччыры одах туа. Бары улус айо. Туох барына. Дәрі, болтана алар. Bir болтата бар да жақау. Алло. Алло. Яңытын Ага, кэтэсэ. Ага. Я харе. Ну, окей, болла. Манна болла били маннык. Ох, бана. Окей, болла диги буну. Мен хаңара дем. Мен була хаңа тауық. Долгутара. А, Эне келерес. а. Билиэ баар да. Кеми телефона тыаһан бардан. Туохха бар, туохха да. Сүндүккэ атар. Ох, хайаҕыный? Дьиҥэр отопление оҥоро кэлбиппит. Онтон төссө көрдөстүлэр. Олох таһарартан таһаран иһэллэр. Фильтр таҕыста, раковина туруон наада, унитаз туруон наада. Ванна да. Ванна туруон наада, элбээн иһэр олох. Это бачча үчүгэйдик көссүүттэр этэ. Быстрее эмиэ барабыппа. Курдук. Манна иһэр фильтр оҥоранналар эбит. А, бүктэрдим бу. Көҕүрээбит туута. Раз, два, три. Все, раз, два, три. Все, раз, два, три. О, бастан олдики. Бастан олдики барду. Онно көндө Раз, два, три. Ага, ча. Оны боччига. Сыаракка. Ана сыһынна батахта. Тара, бучики сыаракка. Дьэ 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 дьэ. Бу бу. Ага, бары. Булла. Зара. Ати Анара хашедилere бу бош катылыктар хинду. Ча? Фильтргытын турордум. Олох уруут-уруут башыманы благоустройстволары оҥорор диибит вализары кытта. Шылы. Болнуя оҥорор диибит. Икки күнүнэн иин благоустройство септигин туруран хайаан баран хайар диибит. Чё багрин это? Хадар ону, блин, ностальжи курдук. Аны ханаатым. Ол иһин эрэ бу маннык бу фильтрин а так биһилэбитир кибаппа, блин. Биһилэбитир чисто отопление буолуохтаах. Чисто ностальжилааммын ылан барын ылар. Бурагыннарын турдум хаятын насоһу уһула уһуларын кэтэрдии. Унитаз өссө олортуохтаахпын иин баһаалыста дии. Ай биддетилер батты төртеннер. Тура компания тиийдин онно. Этелер батты. Урут хаҥа хаалаан истэххэ биир дьоннор этэллэр эн били тубзик оҥорор киһим Киһигин дьэ. Аа, эдэ өтүн диэми туох хайдыа Ити ик хаах туалет оҥораҕын бүттэ Онно вообще хөргөмөтөм чиһин эттэххэ. Наоборот бэйэбиттэн киэн туттубутум. Зато мин семьябын аһатабын, зато мин үлэлиибин балла дии. Ол не важно, ол мин хааҕы ыраастыыбын дуу, ол хааҕынан туалеты кытта үлэлиибин дуу. Главное мин ону хаччы оҥорон үлэлиибин балла дии. Оны любой киһи этэрдим этэ. Башы баҕат үлэҕиттэн кыбыстыман киэн туттуохтаах. Аха мин диэтаам дьонно. Аха мин туалет оҥорор киһибин диэн бар. Оны испэр ханыым бутун. Конечно, ай тоҕус киһи бүттүн дьаһаныым ба. Отон үчүөсэтэ, ол чүөшени била. Ханайаппайтык. Онтон туох. Баат улаатын главное бастаан, баат улаатын хөбүлээн, баат улаатыттан кыбыстыман. Ити бар хатта хаамышый. Инни бүттэ Анна бүттэ бай. Оҥордум. Фильтргин турордум. Фильтргин турорду. Ага. Ити провод оттон бар булухта. Уу тача келер ба. Эти фильтрги кирер туох краны болбудуна. Аа, ох. Белем бөппөт. Мощный. Эвэнде бу бака келелит на. Иннен тымныбы дегехтен сен. Раз укелер этте. Раз укелер. На арыйдын даан тымныбы я. О, уу раз укелер. Деді? Э, кыжык та. Үлэһит гараж. Ыпылас. Уже да. Класс кэллэ да? Кэлэ да. Бүттэ. Бүттэ. Бу билигин биһиги гарааһы сылытан турабыт, дьиэҕитин сылытан турабыт. Просто сөпкө оҥоруохтара наада. Онно чоҕо. Манна туох наада? Комбинированная муфта. Бу разборный была. Мир разбирайся гынар если что. Комбинированная для Кыннан тура. Жиганскийда балыктара Киһи сүрдээх үчүгэй минньигэс да минньигэс уомул. Оны биһи билигин Ваша уһуннар. Это я. Дуу былаахын дьэ. Хати көрдүк. Мына тоққаллай. А? Бу хоско тоққаллай. Бойлеры холбохпут уонна подпитка оҥоруохпут. Луна. Хорошо. Хорошо. Валера кызда да. Мара Андрейтан уя турдагы бите ол. А, мантын оҥорой Барта даҕаны олох. Оҥорой оҥорой Киһиҥҥэ дьэ хаалбыттар үһү да. Да? Киһиҥҥэ дьэ хаалбыттар үһү да. Аҕалаан ола төбөлөрүн эргистэллэр ола. Манна Дина герметиктиэхин аадыта. Носталжи буолла ме. Маннык буолар. Маны бардын герметик герметикти хайхына. Герметтаватнааны манан тестаччы. Көрөн эрэ бу. Обычно рут нар маннык бээтинэн губкатынан хайыыр этибит ха. Ыламмыт маннык ыламмыт. Быт сайын биэрдибит. Ону хороор тестер. Шөтүп прижимай даватаана. Ол иһин бу манан, манан икки өттүттэн ылан били герметиктээһин. Уонна дьар олордааһын. Бу мантыккын эмиэ герметиктаа олот. Туох да улахан бириэмэни ылыаһа. А? Бу прокладка. Бу бочок иһэр олорор да. А? Туалетта тахсан ханымлары түгeri. Туох туалета? Олаллар аҕабы. Урут оҥорбутугар манна хайыр этибит. Вализардын икки арахсаалабыт. Вализар буламмыныттар хомуйар. Мин буллаана канашкалар оҥордо. О, диэн туруортаах. Чүк-чүк. Бу аһара жестко күлүүһүнэн иин хайыахтаах. Бу маны эрэ күлүүһүнэн эриэхтээх. Бу маны. Онно бу бу маны барытын илиигинэн эриэхтээх. Манна улахан уверенно манна нисигинэн һэр. Бэтим атын доктор бии урут сүүһүнэн диэн оҥордохпут дии абыннаабакка эттэххэ. То сүүстэн өссө аҕыйаҕаттын баһылаах. Ону били гарантия таххаан буллаа дии. Ону нар мантан алтан артын таххара диэбит олох. Төһө да күшкэрии хараҕар туох буолааччы. Тэстэр хайыта. Бурун кэлбит уже манныктаах бартыныытар буолбут. Эрдэҕинэ буолар уже. Тэ, мантына биэр иһинки буолар эйиэхэ. Өйдүүн да уһуктуй. Просто төннүбэккин диэн баар. Таптар. Төннүбэккин. Улаана чараас гына хотя бы хотя бу наһаа тэстээште бу. Но аҕыйах моменнар булааччылар. Просто урут били гарантияны кэлэргэ кимээ шүй буолуйуттан да уже иктэммит хаахтаммыт туу кэлэ-кэлэ кэнниттэн хаһар. Ол иһин сразу манна герметиктаан этэргэ дылы ЖБ буоллун гына Олох үчүгэй буоллун гына. Не тухтиһаныгини. Тухтина тин диэбиттэр болар яха. Астып. Тузик оҥороччу бүтэ диэхтэрнэ. Оҥорон оҥорон биир. А, ну Тустихан. Мантыкай бин эмиэ. Маны эмиэ ылан герметиктээһин. Дэтинде. Зачем диэхтэрнэ. Ииттииппиттэ. Ага. Просто маннык уже эн көтүрбэккин. Эдиин. Вот көтүрбэккин буола да. Иккистээн көрбөккүн или иккистээн көтүр-көтүр оҥорбоккун бу унитазтаах төнөр кэтэбин хөп. Туох да ыарахана суох, шиба маннык. Маны эмиэ герметиктиир эбиппин. Маны көр. Лучше герметиктен кэбис. Бу дигинэ били болтик бар бутта дии. Бачоккун лаан онно онно лан били прокладкалаан баран болтиктааһааччы. Бу маннык курдук эриллиэхтээтэ холобура. Маннык онно били маны угулаан булла дии. Онно били ити бу быган турар дии. Онно улаан күүрдэн биэрээм. Ону маннык туга суох дии. Пластмасс эрийэрэ суох дии. Блин, маннык эрийэрди. Сорох ото унитазтар бээлэр эмиэ маннык буолаллар. Бу манна обычно пластмасс буолааччы, но онто суох дии. Туга эрэ. Блин, маннык. Кирен эрэр. Өссө кыратык. Еще чуть-чуть. Тута түһүөххэ да? Бэйэм аллара түһэн телефон алыса. Яра, ылаарым доо. Где? Где? Примерно 9 булати. Көр бу көнө буолуохтаах пайка барда. Бэйэтиттэ. Эрбиинэн иин били бензопиланан или электрический соһо диэн. Билин була барда аккумуляторный. Блин, лох. Теперь работай не хочу диэн. А? Хайаҕаска хлеб угаайарбыт ту. Тухана? Хлеб-то. А, ол стул мехаби. Туха. А ти тем вот таккара, блядь. Болертан. Это тара. Тут бүтте, батта тахсан турар. Но, блядь, пайкалар надо чавян кара. А, Тинар не булар тебе. Осына пайкалар хантаннара биллибэт бадык кэлэалар. Хлеб не батарея да? Тын хлеб начал где. Мякиш. Он турал. А, Ол барды. Ол кеткен харава. О, кене тымнуу аннан кэби. О, это болина. Боллерта. Американка болду. Американка батах там дело. Пахай, да? Комбинировано. Американка была без вопросов. На туох барда. Туалетный бумага. Туалет не выхода. Туох? Туалет не кумага. Кене улан тохтаала барда. Да бар. Это бидде хаян бар кистен хаятка шу болачы. Мен билем, мен тышкым пара келер. Алыр. Төшө бидде бар ола шу болуга. Астан курда. Иһигэр уулаах. Букар бу түбэспэт тыла. Миҥэ оһохто. Бу түбэһэр шуатык. Бу түбэспэт. Хо-хо, хара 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 хара. О, вообще каясын тылы. Мені тоқтақ dedi. Одонной dedi. Мені да, бу мана nasıl oldu? Bu inge derin. Балыйды да. Оны булланы манна биһиги Мантыттан iyi киллер хадашлар көрөнөр бу. Бу бу болду. Мантыттан iyi мыныккын хатыр. Менникин улла доҕоттор. Көрөн биһин манна рият бастаан бу. Онно манна кэрият. Ой, барыта даҕаны биһэн хатыр. Манна бээтэр лен киирэр бу кини. Понятно, да? Да, сифон. Сиги олордум А, ти эн олохтун де. Сыга. Да. Нужно де. Жиганская его. Жиганскайда бэйри олох тустан диэбиттэрэ. Табаарыстаахпыт ким диэн Попов Николай Николаевич. Решение. Ага, бар сики пол. Аят диэн. Туох киһи. Алгысчыт им диэби курдук. Дьон эмтиир, ол кэлэн барбыта бу ноябрь саҕаламмытыгар. Ол кэлэн ону биһиги онно видео бытытыме көрдөөн эми алгыстыынтан барда тэҥҥэ буолу оҥостуохут диэн алҕаан барбыта. Аны бу алҕаабыт илбиһит кэллибит да. Отурген бадык барта баарылына ала жебит тоҥон тымныйа киибин барбыт өссө кыһын буола бу тымныылар бу кэлэн киэн бардылар ыксаатыбыт аҕай онтон ютубунан көрөммүт Оба улуус стройдара эрэллээх дьону булуохха наада диэн мнение кэллибит. Онно телефонун звоннаамыт кэсэппиппит онно араас укуойалаах сөбүлэһэннэр кэлэн көрбүттэрэ. Уонна бу түргэн түргэн түргэнник туттан-хаптан уопуттан дьоно араас биллэннэр эбит. Тутуулара, тыылара, материалларын булаллара, көрүннэр-истэрэ барыта түргэн. Эрэһилээх дьоннор диэн атын билэбит иннэ диэн диэнин уонна биэрэбит онно эмиэ биллибит. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ түргэнник баран иһэр бириэмэҕэ билиҥҥи үйэҕэ диэбит курдук буоллаҕа дии. Оруобуна сөп түбэһэр компания эбит дии санаатыбыт. Бириэмэ ол түргэнник баран иһэр. Ылса-оһоҕостук туттан-хаптан оҥорон истэххэ эмиэ түмүккэ кэлэр буоллаҕын дии. Онон улахан махталбытын тиэрдэбит. Тыбыс тымныы этэ дьиэбит. Аҥаара вообще үлэлээбэт этэ дии. Бу өттө вообще үлэлээбэт. Биир, икки, үс, түөрт, бес, алта радиатор үлэлээбэт. Уонна почти максимальныйга турар этэ. Билин былаан алта уоҥҥа турар. Билин бу итиим ити. Бэйэм биэскэ турар. Киһи таҕайбат да. Киһи таҕайбат гына ити. Ону сразу буонна оҥордулар. Биһи ханнар дьэ баран көһөрбүт да хайдах тутуйан буолбута э. Онтуйбут суох. Киэһэ диэбити онно бу ити сразу холбооннор туох баарын барытын уларыттылар. Систематын, отоплениетын, котелтан киирээһинэ, гаражка барааһына гарааһы ититии, ванна благоустройство гиэнэ, раковина, унитаз барыта олох түргэн баайытык олох холбонон дьон ону сөҕөн муна махтайан турабын оло махталбытын тиэрдэбит. Маладьыастар. Үрдээх түргэн, үрдээх опыттаах, үрдээх эрэллээх компания эбит Улуустрой. Уолаттарга эҕэрдэ буоллун. Уолаттаргыт эппиттэрэ да биһи туспунна. Аа, кинилэр на көрөннөр ютубу. Эһи кинилэр көрөннөр, бэйэбит эмиэ көрөбүт, уже үөрэппиттэр, ону көрөбүт дьэ. Олох түргэн оҕустук оннор кинилэргэ эрэ улуус стройдарга эрэ эриниэххэ наада диэн буолбута. Онно суон. Гынабытын хайдах диэн аатый? Гынаты толон биһиэхэ толон үчүгэй буолла уйунар бюджетный. Атын туох диэн? Били хыналаах баа диэн этэллэр диэн арбиһитин. Биһи миамастаандык диэн ааппыта хына бээ буолуо диэппит хэ. Онтон оттон бурдук бюджетка киһи уйунар эбит. Ону маннык ити. Атын компания холоро кэлэҕин ан консультацияны. Эт улус турайдар хыналаах баалар. Инне барман. Лучше биһа манна чэпчэкигэ туттарын. Эһэ анырык барсы тыбыс тымныы диэни тутан биэриэхпит. Холоро этинник курдук холоро консультация ылдар эбит дьоннор. А зачем теплый пол ехать? А, Дима? Зачем ехать ленточный фундамент? Зачем ехать качество? Экономиялыкка надо было. Экономиялыкка надо было. Бидде уран. Лучше масналар ол хачыгар. Онтон билин төһө баранныгыт холобура. Олох олох үчүгэй дьыл. О, бастаан үчүгэй оҥорбуккут буоллар эһиги бараныгы таҕайах булур. Оннук буола тэһэ. Би боллан я бу ини китин отурдута. Биирдэ конторуппут эмиэ маннык кыһын ох тымныыларга эмиэ тохто отоплениета ола кыччаан хаалбыта. Онтон эмиэ киһи оҥотторбуппут. Сантехниктар буламмыт. Онтуой буоллаҕына эмиэ бу тыбыс тымныы буолла. Хаамай ровно тымныыга аны кэйэн. Онтон дьэ хуой үсүһүн ола дьэ үчүйдү оҥотторуохха наада, үчүгэй дьону булуохха, опыттаах дьону булуохха наада диэн. Ити сиһиэхэ. Ол иһин били этэрин сразу бидде үчүйдү оҥостон. Ону ону кына ханаады бит аха. Чтобы потом ону переделывайдаан эмиэ хаччы бараабат. Ону кына да. Экономиялааннар наоборот быдан элбэх хаччы барыллар дии. Ити мин ата сыһа дьаһаным. Раз бидде оҥостуохха наада буолла дии. Гараж битиин хылыйа. Гараж ибити билигин. Аха уонна билигин эһи ыллааны биир сыл гарантиялаахпыт. Туох мэт биһэр шипкатынан бардаанан оҥорон биэрэбит. Ол иһин эриэн консультациялыаххытын да сөп, тоҕо маннык буолла диэн эриэн ыйыталаһыаххытын да сөп. Онно уже биһиги телефонунан да буоллун, кэлэн да буоллун манна чугас буоллахпытына да ол өттүн быһааран биэрэппитин сөп. Ол иһиттэн эһээ аҕарда. Бу билигин былаана котелгут бастаан кэлэр бэрди дьиэ таҥара үлэлээбэт этэ уонна аҕа турар этэ дии. Дьиэ тус тымныы этэ холобура. Билигин былаана эһиэхэ котелгут 6 үлэлии турар. Дьиэҕит барыта халаас, ону үрдүнэн өссө гараһа хылыта сылдьыбыт 6 градуска. Эһэрдэ газ бөтө бары сылдьыбыт ити аҕа тутан. Волны барайды. Оны газка волны барайды. Билигин былаан эһиги уже 6 онна оһон диэн уже туох була. Уонна өссө гараж сылыта холобура хап. Оны хайын былаан эһиги билигин уже системаҕытын ыраастыаххытын наада диэн хараажда этэмин. Барын промывкалыхха наада. Бу маны эмиэ да. Конечно, барыта болар булла диһин бир. Бу крандарын сабаат уна радиатордаргытын шүдүк хуйуха наада барын. Ити уже хайын водопровод кытынан ити хайыхатын наада. Оннук. Чэ курдук. Улахан махталбытын тиэрдиэт маладьыастар. Уонна турта бу дьоҥҥо олохтоох дьоҥҥо эмиэ тиэтибит кытаатан маны уттан араһына киһи олоххо араһына проблема түбэһэр дьиэ вот кини таһамы ашаакпыт буоллаҕа дьи онно эмиэ обращайся гына улуус стройдары да иһи көмөлүөхтэрэ диэн эми сүбэбин этэ мин этэбин бэйэм баҕа санаабын маладьыастар Ханнык баар дьиэ ол хаҥа эрэ дьиэ диэн буотах бастаан ханнык кыбыстаан ааппыт биһи дьиэбит эргэ иин диэн дьиэбит буолаата сунуоска барахтаата сунуоска барахтаахынан баран ковидна иин диэбит курдук билиҥҥи би дойдуга ыарахан туох бириэмэ үөскээн ииннээн уже тохтообута ону биһи ол иһин буоллаҕына дьиэ тутан хаалан хааллаа дьи онон эргэ дьиэттэн иһин биир оҥостуорга наада олорор буоллахпыт дьиэбитигэр Оннук ол иһин иһин биир оҥостуохха наада диэн оҥоһуннубут Өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Айха махталта. Ээ махтал наһаа сүдү көрүн наһаа олох хас күн ээ манна. Бырааһынньык. Бырааһынньык аһа. Хас биирдии клиент холобура маннык көрсүбэт. Биир били кэлэн хаччыга үлэлииллэр инньэ курдаһаныылар сорохтор. Ол иһин били маннык көрсүбэттэр диэки курдук. Ону биһа соһуйабыт дии. Хороор соһуйаҕын. Ол иһин бу. Эбээлээх эһээбит. Фильтр туруорухха наада дииллэр, туруоран иһэбит. Раковина туруорухха наада дииллэр, туруоран иһэбит. Дьиҥинэн туохпут договорбут туох это была, отопление буолла дии. Унитаз, унитаз уларытан биэрдибит, таһырдьа канашкатын пайкалаан биэрдибит. Насоһу хайаан биэрдибит, турдубут, гаражка турба таһаран биэрдибит. Өссө туой ваннаны эти туруоран биэрдибит, ити канашканы ылан заглушканан хаалан биэрдибит. Тэһин элбэх. Оттон маны үтүөтүк көссөргө хайдах оннук киһи аккаастыйа. Аккаастыырга хочотуохпа хомотор. Ол иһин оттон наһаа үчүгэй. Үөрэ көтө. Үөрэ көтө. Бокта иҥити. Вон еще баатык барат табыллан. Оннук табыллан иһэр. Үтүө дьоҥҥо иһин биир. Түргэн баатык барбатан оҥоһуллан тахсан истэ, тахсан истэ, тахсан истэ. Дьэ махтал. Онно ютубка көрөрүн. Онно наарата алгыс тыл ютубка көрөн алгыс тыл тиэрдээх дьахтара диэн ата эрэнэ буолла. Көрө-көрө. Бу просто тоҕо маны уһуллубут дьэ маннык проблемалаах дьон наһаа элбэх. Бу эҥэр особенно. Сыыһа оҥорон биһэллэр. Ити эһиэнэ оһоххут кыайбаппыһылаах диэбиккитчэ бастаан кэлэрбэр. Аҕуһоҥҥо турар оһоҕо уонна батареяларын аҥара вообще ылыйбат холуора. Уонна гарааһалан быһааспыттар ыксаан. Ону көрөн бараммын оһоҕо тут улахан оһоҕо турар этим. Хайдах бу кыайыһылай? Бу икки этээстээх оһоҕо уонна өссө гарааһ эмиэ спокойно кыайыахтаах. Онно араас эппитим дии көннөрүллэр диэн. Ол иһин оттон бу маннык туохтаах проблемалаах буоллаххытына биллэр буолаарын. Маннык киһи быһааран биэрэр, оҥорор, сатанар, сатаммат диэн суох. Самое главное барытын эрдэттэн грамотное грамотное решение ылан оҥордоххо киһи спокойно сатыыр. Бу билигин бу атын дьон радиаторын эбиэн сөп этэ баҕар да. Радиатор эппэтибит хайаабатыбыт. Самое главное систематын барытын үчүгэйдик уларытан киһилии оҥорон үчүгэй буолла. Дьэ онон оннук курдук. Онно барыгытыгар улахан күүстээх махтал көрөргүтүн иһин, инник көрөн иһин уоннаттан ити курдук.